Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore ya. Ini di depan ada tim Bird Mobil ya dari kantor pusat ya. Ya, ini mobil yang akan mau dibawa pulang oleh pembeli kami ya. Jadi sebelum dibawa pulang, unitnya akan diservis dulu ya. Oli mesin diganti, oli garan diganti, minyak rem diganti ya. Dilakukan pengecekan lebih lanjut ya teman-teman ya, biar mobilnya tidak ada masalah ya. Keluar dari pool aman dan terjamin ya teman-teman ya, jadi nggak ada masalah dan nggak ada trouble ya. Buat teman-teman ya mau beli mobil second ya dengan kualitas aman terjamin, jangan salah pilih tempat ya teman-teman ya. Pembeliannya mobil second Avanza Transmover ya, di Pool Berbuat Jantung Jakarta Timur ya. Bertemu dengan saya Mr. Herun ya. Oke teman-teman, ditunggu orderannya. Terima kasih. Silakan again, bye, thank you.